Ghoer gaq aqyuif aqnyir deuq lawr, yawqha navluf dawqcawq puq ma lawr-e. Iqnan jir ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr lafkhoer maqdavler nya khawf ni, aqduimaf irkanr lafkhoer jawr nae maqaer, aqgeu deuq jawr maqaer, aqgeu meuq jawr maqaer, aqduimaf yawqjawr navluf Miqyaer guiqlanq bae noeqkeuv khoer, aqyaer yaw-aer mar-aer huiq-eu jeq pyeuf mae lawr-e. Tser lafkhoer jir ni boftaq-euq mae lawr. Tiqnan nae khof nan khoer-aq Miqyaer mirtsaq tanqkhawr maqaer, aqguir bala jeqzaq maqaer, tsawrhaq maqaer, dawqtawvluf heu khof nan lafkhoer bae ghaq jir-awr nae, 7 nan ngae nan-aq ghaqnaq naq-anr arnan laer sawr-awr nae, aqduimaf tsawrhaqzaq-anr jir ni ghaqnaq bi naq-awr nae guiqlanq bifnaeq-eu arnan pyeuf mae lawr-e. Teubaqda nae iqnan aqduimaf jawrnan keuvlar-eu taf nar, uqduq tanqnymr davler nya lawr-eu khawf muiq, maqdavler nya lawr-eu ni muiq-eu lawr-e. Aqduimaf irkanr lafkhoer jawr-eu maqaer, aqduimaf ghaqnaq naq-eu jeq khoernar, tserle lafkhoer nae tsaqler-eu jeq pyeuf mae lawr-e. Iqnan aqduimaf ghaqnaq naq-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq mawrdo maqaer, ghaqnaq ghaqnaq-awr aqduimaf nae ghaqdoer mrdoer-eu jeq maqaer, ghaq khoer yawshuif shuif-aer khawf ni par ghoflar-awr nae, aryaer huiq-eu jeq-aq, Miqyaer nae aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq gar, Miqyaer nae aqduimaf-anr yawdaef bidaef gar, Miqyaer nae aqduimaf-anr uqdzeuq, jaqlaer, uqtsar, uqyaer dawqtawvluf bifnaeq gar noeqkeuv-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof-eu, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu arnan heu-aq, yaw-aer mar-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf mae lawr-e. Teumirnae iqnan khawf ni, aqduimaf Jarlif-anr ghoe-awr nae aqduimaf ghaq yaw nymr laer yurgeuf lar ma lawr. Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 11 nae 32 lafkhoer keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma lawr-e. Jarlif heudeuq nar aqduimaf jir ni yawqha navluf gaqhaw gaqhaw jawr-eu paq lawr-e. Aqjeq mirnae aernar, armyanr khawf ni dov laer sawr nya nga. Nar saqlaq ghawqmya ghaq ja jir ni gaqhaw-eu paq lawr-e. Garkawv-eu kawv lawr-e, aqjeq-anr bae tafler nae boftaq nga laer aer taf nar, zaq tiq ghaq, aqda tiq ghaq lawr-e, zaq yaqyo aqli nyiq ghaq jawr nga. Nar, aqnyir ghaq aqyawf-anr bae jeqbir sharlar-awr nae, meuq-anr ir-awr aqyawf pyur ymq dzae jir-awr nae, arsaq saq-aer ngae aqyawf aqda jawrgar ghoflar-euq garkawv khoer mae lawr-e. Nar teumirnae, heu garkawv lafkhoer tafler-awr nae, aqduimaf aqgeu aqgeu jeq dzawgeuf paq-aer nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma lawr-e. Jarlif ardeuv yawmanr baqda mirnae ngar maqpar gui ma. Aerkhawf ni, Jarlif ardeuv bae cantae cantae, tiqkawv tiqkawv-aer lafov paw-aer irka irka-aer aqduimaf heugar nae dzawgeuf lar ma lawr-e. Aqduimaf daefzir lafkhoer iqnan aqduimaf yawdaef daef heu aqgeu jeq dzawgeuf paq-aer nga, aqjox daef paq nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma. Khoer nae aqda tiq ghaq jawr-a jeq lawr-e. Nar aqyawf nar zaq nyiq ghaq jawr-eu. Ardov ghaq nar beu gar mr-eu khawf ni yawbymr nga lawr, irkanr jawr nae aqyawf aqda nae. Nar aqnyir ghaq nga laer-aq, uicuiv hawlef ngae tsawrdzaeq uicuiv dzaeq-eu jeq nga. Nar aqyawf tiqnan keuvle ngae, aqyawf aqda jawrgar lar nae aqda-or laer, ngaq-anr bae jeqbir of-eu khoer bifnaeq sher laer sarlar nga lawr-e. Ngaq-anr bae jeqbir of-eu ngaq-anr geur-eu khoer ngaq-anr bae bifnaeq laf da-or laer sarlar nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, khoer nae Irsaqleqlav tsawrhaq jir ni iqnan aqduimaf lof dur nga lawr-e. Yawqha zaq daefle nar, aqli deuq-anr bae aer ma, aqbur deuq nmr myaqmyaq nar jeqbir maqof-a lawr, mirtsaq maqaer, aqyawfmaf-euq jeqbir aqyawfmaf nae laeqhmq taq pyurshuir deuq maqaer, aqbur deuq nar danqdzaq-ir-eu baqda mirnae, khoer nae baqzir nae, yawkhav-aer tov ghae garkawv nar aqbur nar maqbif naeq nga, aqli deuq taef sawr nga lawr-e. Khoer nae nar, aqli deuq nar ardov dov saq ghaq nar, nyiq bymr ya jeq aqnyir deuq. Aqnyir deuq nar tiq bymr taef ya-awr, ardov deuq nar nyiq bymr ya nga. Yawjeq majeq ja ngae, aqda-eu ghaq aqli nyiq ghaq jawr-eu taf nar, jeqbir khoer smq bymr bymr nae nyiq bymr nga laer ardov ghaq-anr bifnaeq nga. Tiq bymr nga laer-aq aqnyir ghaq-anr bae bifnaeq nga lawr-e. Nar aqli heughaq aqyawf aqda-anr bae tov sharlar-euq baqda mirnae, aqyawf jir ni birnaeq nga lawr-e. Heugar birnaeq ngae tiqjawr nar, aqyawf aqnyir ghaq-anr taef birnaeq maqngeur nga. Aqnyir ghaq-anr khawf ni birnaeq-awr, ardov ghaq-anr khawf ni birnaeq nga lawr-e. Heu nar, yawnyir 12 lafkhoer-eu gar-anr bae boftaq mae lawr-e. แบ่งสมบัติให้แก่บุตรทั้งสอง laer boftaq nga. Nyiq ghaq lof birnaeq nga, aqnyir deuq tiq ghaq-anr taef maqngeur lawr-e. Teumirnae, aqyawf aqda nae janr-eu heu khawf ni yawmuiq jeq pyeuf nga lawr-e. Aryamq tsaqlar ngae zaqdeuq jir ni sharlar-eu taf nar, aqyawfmaf jir ni daefnya ma laer noeq-awr nae sharlar nga laer dur-eu baqda mirnae, aqyawf aqda jir ni aqyawfmaf-anr hageuf lof-aer bifnaeq nga lawr-e. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni aryamq tsaqlar nar, aqma aqda deuq jir tsawrmawq mawq-aer nar, aryamq tsaqlar ngae jawr-a aer ma. Yawqha zaq jir ni, yawqha mawq-ir mya, maqmr coer pyeuf-ir mya, maqngeur nar khawf ni jeqbir bifnaeq aryamq tsaqlar nga aernar, yawjeq majeq nya irkanr lafkhoer aqli maqaer, yaq maqaer, ghawqmyani jawr-eu taf nar lor-e, aqda aqma ghaq-anr nae nuinoeq dov ngae, teunae aryamq lafkhoer yawmuir paq yadaeq birnaeq nga. Heulof daeq birnaeq taf nar, tiq ghaq tirghaq cae dzaq jeq maqbi jav gharduq lor-e. Aqjeq baqda mirnae aernar, ghawqmya ghaq aqma aqda deuq tov maqbi naeq yaf ni, tsawrmawq mawq-ir-awr nae maqyaer par shir byov jir nar, zaqdeuq par cae yaf nga lor-eq. Heu-aq nawq-anr of-a, heu-aq ngaq-anr geur-a laer aqda aqma nae maqdaeq birnaeq baqda mirnae. Teumirnae heugar hawlef ngae tiqjawr, iqnan aqduimaf jeqbir jav taf nar-aer ma yawmyaq yawcuiv khawf ni daeqbir naeq taf nar, cae dzaq-eu jeq khoer maqdov lar nga laer heugar nae siqlar nga lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, aqma aqda-euq pyurshuir myawqganq pyeuf-eu mirnae, khoer aqjox daeqbir naeq khoer-aq aqma aqda nae, aqda ghaq nae ir-eu baqda mirnae lor-eq. Nar teumirnae aqda ghaq jir ni yawmuiq paq-aer birnaeq nga lor-eq. Nyiq ghaq lof aqyawfmaf-anr geur ni birnaeq nga. Aerkhawf ni hawlef ngae tiqjawr maqdan lar gaq lawr. Aqnyir ghaq maqdan lar gaq aqyawf-anr bae bifnaeq gaq dur nga khoer maqymq nya gar. Teubaqda mirnae arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf jav-eu jeq khoer dawqtawvluf aqjeq-a ymq dzae jir-eu mae lor-eq. Ymq dzae jir arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf aqda aqma nae har bifnaeq khoer dawqtawvluf tiqjeq maqjav ni maqdzaeq-ar ni pyeuf-ir sawq mae. Heugar hawlef ngae tiqjawr aqjox durler nga laer aer taf nar, aqduimaf kaq-awr bae jir ni ya haw mae lor-eq. Ghawqmya pov irsaqyaq deuq khof-ir deuq ler-euq maqngeur nar, kaqyaq ov tsawrhaq deuq khof-ir zeur deuq-a laer kaq-awq khawf ni tov dov mae. Nar yawqha nav laqkhaq caer mae lor-eq. Irsaqyaq-eu ghaq nymr pav smrmuiq muiqlar nga laer. Aerkhawf ni aqcawq nae caw tser-aq aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Irsaqyaq teu aqyawfmaf khof-ir deuq ler-awr nae pyur teu aqyawfmaf maqlaeqhmq dan taq gar, aryamq maqtsaq gar maqgeur gar tiqpov taer zalar-eu taf nar, ghawqmya khof maqghae lor-eq. Nyiq khof smr khof taf nar, aqyawfmaf nae pyur khof-ir zeur za nga lam khof lam khoer ymq dzae jir nae arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf tiqlof pyeuf nga jeq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae dzeurlar ngae kaqyaq ov or can lof-aer, kaqyaq ov or-aer parya can-ir nga siq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf khoer za paq-aer maqlaeqhmq dan taq-euq baqda mirnae, aqyawfmaf yaqsiq tsawrganr, aqyawfmaf jeqgaf jeqka aqjox mr nae aqjox janr nae aqjox taq-awr nae pyur-eu deuq bijav paq nga bi lanqlar paq nga laer maqsiq nya-eu baqda mirnae, arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq tiqjeq maqdzaeq larni aqyawf yawoer lof-aer par pyeuf nga jeq. Nar smrmuiq deuq nae aqyuif aqnyir deuq, smrmuiq muiqhaw-euq deuq yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nar, maqyaer aqyawf nae mr-euq teu jeqgaf jeqka ka-euq teu smr jir khawf ni ghawqmya khof dzeur-ir taf nar, aqyawf yawoer lof-aer par jav khof lar nya nga jeq. Aqjeq baqda mirnae nar, aqyawfmaf khoer nuinoeq dov-eu baqda mirnae. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq khoer-aq, aqduimaf nuinoeq maqdov-eu taf nar, armyavni par jav khawf arsaq saq-aer ngae-aq tiqjeq maqjav pyeuf-ir sawq mae. Aerkhawf ni aqduimaf nuinoeq dov-eu taf nar, aqduimaf geurni aqduimaf hawsav nya bosav nya taf nar, nawr tiqjeq maqjav pyeuf-ir khawf ni tiqnan aqduimaf mr geurni aqduimaf bosav nyani Miqyaer aqduimaf-anr khawf ni bifnaeq laf mae laer aermawf-eu jeq pyeufle lor-eq. Teumirnae aqnyir ghaq khoer aqyawf aqda nae pyurshuir myawqganq bafnaeq-euq taf nar, ngar sharnoeq-aq uicuiv taef-aer pyurshuir myawqganq bafnaeq-euq maqngeur paq lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf paeq aqkanr yaqkhav khawf jawr, mawrner khawf jawr, aqgaf-eu yar khawf ni mrtaq, hawdae ma arngeur jeq jav-eu bawleq tiq ghaq pyeuf-eu nga. Hawlef ngae tiqjawr-aer ma, aqyawf yaqkhav khawf ni ghawqmya cu taq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga. Teumirnae aqyawf-anr bae jeqbir aqyawf-anr geurni bifnaeq-euq khoer-aq, ngar sharnoeq-aq muqlanqkar-aq pyur khoer ghawqmya lam paq lor-eq, ghawqmya lam dovle paq aqli-eu ghaq-anr bae bifnaeq-eu. Aerkhawf ni aqyawf nae pyur baf gha-euq taf nar aqyawf aqjox janr nga laer aernar, khoer bameuq-anr bae garmanr kaq gar ir ngaq jeq. Nymr yaq jir ni myaqmyaq tiqkawv mae lor-eq, dantav nar yawkhav maqdaef mawf-a. Ir-eu lar-eu can maqaer, naq-anr haw mawf maqya haw, har-anr maqjav, yawkhav maqyaef nya laer noeq-eu baqda mirnae. Teumirnae ghawqmya ghaq yaq jir ni meuq-anr bae daef-ir mawf mae lor-eq. Meuq-eu nar, tsawrhaq yawmyaq saqduq saqbav-aer nawr aqgeujeq lof aqgeujeq geufmawf aqgar ir mawf lar mawf-eu khawf ni, yawawf baqda mirnae, byacaevni ghae-eu baqda mirnae, yawbyawq mirnae, myaqmyaq meuq-eu jawr-ir nar dantav maqpar ghoflar mawf-eu tsawrhaq khawf ni jawr mae lor-eq. Heulof dur lof-aer aqli-eu ghaq jir ni aqyawf pyur ghawqmyani za-euq taf nar, pyurshuir myawqganq ghawqmyani baf-awr nae, aqyawf ir nga lor-eq. Meuq-eu lafkhoer ir-eu taf nar aqgeujeq janr nga nar, aqyawf nae pyur har baf ghae khoer dawqtawvluf ymq dzae jir ngaq jeq. Taq-aer paw nar beu paq-anr ngeur laer nga lor-eq. Paq-anr ngeur nar beu ymq dzae ymq byov, puivdzaq zir gar dur nga lor-eq. Aqyawf aqda nae bifnaeq-eu pyur khoerdeuq aqjox par ghae nga laer aernar, narleng geuf-awr nae, narleng aqdzawq dzawq dzawq-aer, jirbaq dawr dawr-aer, dawqdae gha gha-aer, cawq cawq cawq-aer, byawq byawq-aer, diq diq-aer cae cae, heulof-aer ghae-eu jeq nga lor-eq. Aqyawf pyur ghawqmyani khawf ni par anr baqda mirnae, nuima huiq-eu baqdanae. Nar, 30 lafkhoer gar aqjox par boftaq nga aernar, aqbur yawdoer, aqbur yawcawv deuq nae khawf ni cawq cawq-aer, heulof ghae-eu baqda mirnae pyurshuir myawqganq heu aqyawf ymq dzae jir mae lor-eq. Teumirnae aqduimaf pyurshuir myawqganq lar jir ni yawkhav khav yayan-a. Pyur-anr lar nar nuima huiqlar, paq-aer khawf ni damq peuq, maqdzaq paq-aer jeq khawf ni dzaq peuq, maqir paq-aer gar-awq ir, aqbur khawf tiq ghaq maqlof nyiq ghaq smr ghaq laer khawf ni cawq mawf sheuq mawf laer heulof ghae baqda mirnae, aqduimaf pyur armyav jav khawf aqduimaf nuima yawlof maqbaw taf nar, arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, aqli heughaq lof-aer yashaq mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqyawf pyur-eu ymq dzae jir-eu taf nar, meuq khoer meuq lafkhoer guicor ni pyeuflar ngaq jeq aqyuif aqnyir deuq, kavdav narhaq dzaq-eu maqjav maef-eu suf-eu jeq keuvle ngaq jeq lor-e. Maef-eu suf-eu jeq keuvle khoer-aq, aqyawf tiq ghaq taer keuvle maqngeur nga. Meuq-eu meuq lan ni maef-eu suf-eu jeq khoer keuvle nga. Aerkhawf ni khoer aryamq lafkhoer aqyawf pyur khawf maqanr-eu baqda mirnae, maef-eu suf-eu guicor ghae tiqjawr-aq, aqyawf-euq gharduq nar shaqdui dui nga lor-e. Aqcawq gharduq ov taq taq-awr jeqhmq taq gharduq nar, teunav nar maqshaq nga siq. Aerkhawf ni maqjeqhmq taq ni jawr-eu tsawrhaq lafkhoer-aq, shaqdui dui-eu jeq keuvle nga. Aqyawf lafkhoer shaq-eu jeq keuvle baqda mirnae, aqyawf aqjox janr nga laer aer taf nar, hawqdzaq maqjav pyeuflar-euq mirnae, aqcawq yaqkhav geuf-ir ngaq jeq aqyuif aqnyir deuq. Aqcawq yaqkhav geuf-ir khoer-aq, aqgeu jeq gar mr-ir nga aernar, aqyaf cu-ir ngaq jeq aqyaf. Sharnoeq-awr saer aqyuif aqnyir deuq. Khoernae ba Irsaqleqlav tsawrhaq nar, aqyaf teu-aq, maqshawr-eu laer sawr nga lor-e. Ngar mirnan jir ni, pirpanca nae saq arjoe nae hawqdzaq-ir maqlor-eu ciq tawqpaw-aer ba, Saqliqma laer kur gar lor-e. Aqyawf paeq-a nar, khoerjeq geuf taq lawr, Iqsaqlam geuf taq baqda mirnae, aqyawf paeq-a nar, yaciv saqjir, mawrner saqjir maqngeur nar maqanr, aqyaf saqjir maqanr lor-e. Teumirnae Iqsaqlam deuq jawrgar ir nae aqyaf saqjir saq-ir nar aqcawq par daeqlar jeq aqduimaf-anr bae maqmawr nya laf laer, heu Iqsaqlam lar laer boftaq maqsiq-ar nya laer lor-e. Nar teumirnae, khoernae ba aryamq lafkhoer nar, Iqsaqlam deuq taer maqngeur, yur tsawrhaq maqaer, Jarlif yawoer lafkhoer hawlef ngae nar, aqyaf saqjir maqngeur nar aqyaf teu-aq yawjawf maqshawr-eu jeq yaf laer sawr nga, maqtoeqciv-ir nga, maqcu nga, maqdzaq nga, aqyawfmaf khoer yawjawf laer sawr taq-euq baqda mirnae lor-e. Aerkhawf ni heughaq arnavni shaq-eu tir keuvle nga aernar, dzeurlar ngae aqyawfmaf nae maqdzaq-euq, aqyawfmaf nae maqhaw ner-euq, aqyawfmaf nae iqbax laer sawr-eu jeq yaf-anr khawf ni ya cu-ir-awr nae, khoergar bae nuipanq maqngeur nar nuipyav arnuiv saeqnaeq le-eu tuq-aq lor-e, bifnaeq le-eu khoer, khoer ghaq dzaq-eu gharduq cu-ir ngaq jeq aqyuif aqnyir deuq. Ardanqbae ngae-aq, yawqgor tiv jawr nga lor-e. Aqyawf aqda nae jawr, jeqbir khawf ghawqmya ya, pyur ghawqmya ya-awr, byawq gha, caer gha, mu gha, dzaqdawr byawq aqbur gha, arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, mirtsaq gar keuvle nga nar, aqgeu jeq ya dzaq nga aernar, aqyaf-euq dzar dzaq dzaq-aer aqyaf nae cae dzaq khoer tiv-anr bae keuvle shaw nga. Aqyawf khoer yawmuiq muiq-aer, aqyawf aqda nae bifnaeq jeqbir khoer maqhaw lanr-eu baqda mirnae, khoernae ba arho hawr nae nyir banr jawr-aq jeq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Arho nga laer-aq, aqyawf teu-aq yaw-aer mar-aer laejae-a lor-e. Aqyawf dzar pov yaw-aer mar-aer kawr-aq, aqduimaf saqjir maqaer, tiqjeq nav kaqmur maqaer bi ga taf nar, tiqhaer haeq taef arho teu lar nae baf-awr nae bafdzaq jir shaw mae lor-e. Baf-awr nae aqyawf boe-anr bae, aqyawf zmr aqyawf banq-anr bae baftaq-ir mae. Teubaqda nae, arho nar gar mr duidui-aq jeq lor-e. Jawr-eu jeq caer lavluiv-eu caer sho-eu aryamq keuvle nar, bala ghoeq siq caer siq keuvle nar, ardu sho caer sho teu yamq keuvle ngae tiqjawr, aqyawf nar beu, or, arbaq maqmaq maqaer baf baf-aer baftaq baftaq can jeq. Nar nyir banr lar-awr nae dawqcar car car ngaeqcawq lar jeq aqyawf-anr bae lor-e. Or, arho laer nawr teunav nar aqjeq janr laejae le, nawr mawrdo teunav nar tir-eu aqsur dzaqjir shoer la laer aer, aqyawf-anr bae naq gha naq gha-aer jawr-a jeq. Nar arho nar aernaeq nga, ngamaf nar heulof baftaq nae yabi jav laer nyiq sanr paeq jawrla yaq keuvle nar, tiqjeq dzaq-anr yamq maqjav ngae, aqyawfmaf nae baftaq heu dzaqdzaq-aer yabi jav laer aernaeq nga. Aerkhawf ni nyir banr nar, maqsawq-anr cav ni, laqkhaq caer caer dawqcar car car tiqgar nar tiqgar tsawqnyawq tsawqnyawq-awr can jeq lor-e. Nar tiqnan jawrla yamq dovle ngae tiqjawr nga laer-aq, arho-aq banq-anr bae anr taq-awr nae aqyawfmaf nae povtaq khoer dzaq dzaq-aer jawr nga. Aerkhawf ni nyir banr nga laer-aq, hawq maeq maeq-aer tiqjeq dzaq jeq maqjav ni tiqjeq maqghov uiq taq baqda mirnae uqma khawf taef ni yasaq mae jeq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Arho ngaq-euq cuiv bidzaq naeqlaf laer shar khawf ni, arho khawf maqbi dzaq nya. Aqjeq mirnae nar, aqyawfmaf dzaq-eu gharduq aqyawfmaf uvtaq-euq taef baqda mirnae. Teumirnae, iqnan aqduimaf jir ni aqgeu jeq pyeuflar laer maqsiq nya aqyuif aqnyir deuq. Nymr khawf ni sher aqsur ghaq noeq haw le, Covid heulof pyeuflar paq laer, tiqghaq maqnoeq keuv paq lor-e. Heulof-aer nargawr pyeuflar-awr nae tiqgar maqir nya, tiqgar maqir tawf nya, tiqmeuq tirmeuq maqcan tawf nya, ni heulof pyeuflar uqduq tanqnymr maqya dav-aer ni heulof yajawr paq laer, aqduimaf maqsar noeq haw paq, maqnoeq keuv haw paq. Aerkhawf ni maqnoeq gar keuvle nya-eu baqda mirnae, Iqnan heu aqduimaf dzawgeuf-awr nae nyiq shawr paeq gharduq jir ni aqduimaf yashar noeq-awr, yashar sawr-awr, yajeq hmq taq nga laer heugar bae siqlar nga aqnyir deuq lor-e. Aqcawq aer-eu lor-e, dzeurlar ngae ngar naq saqor tiq or geuf aqjox boftaq nga aernar, Irsaqyaq-awr nae smrmuiq teu-aq, aqjox beugar nga laer boftaq-euq saqor tiq or jav lor-e. Irsaqyaq nar mirtsaq khoertav 96% jawr nga jeq. Smrmuiq yaq nar 4% mq ngar maqjawr nga jeq aqnyir deuq lor-e. 100 ghaq jawrgar 96 ghaq nar Irsaqyaq nga jeq. Aerkhawf ni oeq ghaq maqngeur nar smrmuiq maqngeur, smrmuiq taef nga jeq oeq ghaq nar lor-e. Oeq ghaq mq ngar maqjawr nga. Aqgeu deuq-anr bae beugar nga laer aertaq nar, heugar boftaq-euq saqor bof heughaq nae cawtser-euq aqyawf aer-eu, Irsaqyaq nar pyur jeq hmq-eu pubae teu tiq hmq ngar maqjav nga jeq. Aqgeu jeq mr nga, aqgeu deuq nae lar-eu pyur khawf ni pubae tiq hmq taer dawv-awr nae, aqgeu jeq ymq khawf ni pubae heu tiq hmq nae taer ymq dzae jir nga jeq. Nar aqyawfmaf nae pov ghaq-euq khoer bala tiqsiq lafkhoer nar ymq jir taer maqngeur maqymq lof nga jeq myaqmyaq nar, jirjov jov-ir par tsaq-eu ardzaeq-aer dzeur ni ymq-eu, yawqha-anr maqgeur gar, yawqha-euq ngeur dui-a maqgeur gar keuvni ymq nga jeq heu 96% nar. Nar teumirnae aqyawfmaf-anr bae pyur armyav par bifnaeq-eu khawf ni arsaq saq-aer ngae-aq ymq dzae jir nga jeq. Aqyawf nae cawtser-eu. Aerkhawf ni smrmuiq nga laer-aq, smrmuiq yaq heu oeq ghaq nga laer aqjox janr nga laer aertaq nar, aqyawf pyur yalar-euq taf nar, aqyawf ngaq bymr bymr nga jeq aqnyir deuq. Ardanqbae bymr nga laer-aq, 10 bymr tiq bymr bymr-eu. Nyiq bymr tiq bymr nga laer-aq, aqcawq Irsaqyaq deuq-anr, shaqzanq deuq-anr cawba-eu laer bawlicaf laer nga lor-e. Heu nar uqduq tanqnymr nae maqtaf-ir ni, Miqyaer-anr bae cawba nae maqtaf-ir ni, bawlicaf yawjeq majeq ja nae nymr puiv dzaq-eu laf, navmaqtmr-eu laf, tsawr uqbaf tiqheq keuv kuir-eu laf, Irsaqyaq-anr laf laer cawba gharduq bawlicaf. Smr deuq tiq deuq nar, awm jeqhmq-eu nga jeq. Shaqlar zanqlar nae ymq-eu laer jeqhmq-eu. Oeq bymr tiq bymr nga laer-aq, jeqgaf jeqka ka gharduq aqjox-aer ya ลงทุน nga, aqjox-aer yagaf-ir nga laer jeqhmq taq nga jeq. Arsaq saq-aer-eu hmq nar, ymq-eu gharduq laer tiq bymr laer bymr dov taq nga jeq. เปอร์เซ็นต์ aqjox-aer bir taq nga laer aernar, yawjeq majeq ja ngae, pyur 100 baf zalar-eu taf nar, 10 baf nga laer-aq, Miqyaer-anr bae damq naeq 10 bymr tiq bymr. 10 baf nga laer-aq, bawlicaf aqcawq-anr bae cawba gharduq ghov taq nga jeq. 10 baf nga laer-aq, jeqhmq taq nga jeq, shaqlar zanqlar nae ymq-eu gharduq laer. 20 baf nga laer-aq, jeqgaf jeqka ka gharduq ghov taq nga jeq. Armyav baf dzaeq-ar nga, 50 baf dzaeq-a lor-e. 50 baf nga laer-aq, yawqha ymq-eu gharduq heu yur nae ymq-ir nga jeq lor-e. Nar aqyawfmaf-euq puqbae heu tiq hmq tir hmq maqlavtawf maqlavkeuq nga jeq aqnyir deuq lor-e. Aqyawfmaf nae noeqtaq lof-aer, aqyawfmaf nae sharsawr taq lof-aer heu taf-anr maqymq dzaeq nga jeq. Teumirnae aryamq dzeur-ir taf nar, Irsaqyaq-anr nae smrmuiq yaq teu ngeur baf ngeur dui-a tiqkawv lof za-euq khawf ni, jeqhmq-eu ov taq-eu ymq-eu maqdur ler-eu baqda mirnae, arsaq saq-aer ngae, smrmuiq muiq-eu lar nga heudeuq nar oeq ghaq nar. Aerkhawf ni 96 ghaq nar, yawqjawr navluf ymq jir-eu baqda mirnae Irsaq nga jeq aqnyir deuq. Teumirnae ngar khawf ni sharnoeq sharnoeq jawr ma. Dzeurlar ngae ngar khawf ni heulof-aer puqbae oeq hmq ngaq hmq lof maqtaq haw-eu baqda mirnae, heulof-aer janr haw-awr nae, ya sharnoeq-eu jeq nga laer, yawmuiq jeq pyeuf nga laer sharnoeq sharnoeq jawr ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq jir ni narhaq-awr nae gardanr coeq mya yawmuiq mya laer noeq nar khawf ni, nawmaf jir ni ymq geuf-ir haw. Heulof ghae taf nar aqduimaf jir ni 4% 100 ghaq-anr bae oeq ghaq khoerghaq pyeuf nyani, aqduimaf jir ni ya laejae nga lor-e. Aqmeq. Laejae-awq lor-e. Maqngeur taf nar, ymq jir taf nar lor-e, maeq-eu shuf-eu shaqzanq jeq keuvle ngae, aqduimaf yasaq mae lor-e, maqjav ni pyeuf-ir baqda mirnae aqli heughaq lof-aer laftav tir jawr khawf gale-awr nae arsaq saq-aer ngae, aqyaf nae yacae dzaq-ir maqnga laf lor-e. Aerkhawf ni aqyawf aqyaf heu cu cu-aer shaqshaq jawr ngae tiqjawr, aqyawf nar sharnoeq ler nga nar or laer, ngaqda nae jawr lawnmr-aq ngar heu navnav maqya shaq laer, ngaq paeq arkanr jawr-eu yaqkhav deuq khawf ni ngaq lof-aer or navnav shaq tiv-a maqkeuv-a laer, yadzaq daev yadawr daev yadm ghoeq mae laer, ngar ngaqda-anr bae noeqmawr lar nya laer aqyawf heulof-aer noeqlar-awr nae yawqha nuima lafkhoer guiqlanq shar nga lor-e. Ngar ngaqda nae khawf ni banqler mya. Mq khoertav nae lor-eq, mqtav nae maqngeur nar Miqyaer nae khawf ni banq-ir sawr mya laer, ngar heu taf nar heugar jawr nae maqpar geuf nya mir-a. Ngar ghofler-awr ngaqda jawrgar povler ma laer aernaeq nga, aer nga yawqha yawqha. Ngar ghofler-awr nae ngaq ngaqda yaqkhav geufler ma laer, heulof maqsaq coer nya laer lor-e. Heulof noeqlar taf nar, aqyawf jir ni ghofler-eu mae. Ghofler-eu taf nar, aqyawf aqda nar aqyawf-anr bae dawqdawq jawr nga lor-e. aqyawf aqli garmanr kaq gar ghoflar nae nae hawmawr-eu mae jeq lor-e. Aermawf-eu khoer-aq, yawqnan nar-awq ngaqli ghoflar nga laf, ngaqli irbyov taq-euq aqjox daef maqsiq or-e. Khoer nae baqnar โทรศัพท์ khawf maqjav laer kawv peuq nae-awq maqhaw nya beu lor-e. Haw nya lawnmr-aq, or, aqgar jawr-eu li-eu nawr teu nar arsaq maeqtsoeq dm maqjav, aqyaf par cur cur jawr nga siq-aer nmr-aq, yawkawr kawr ma lo tae nae tawq khof laf-aer paq. Aerkhawf ni khoer nae aryamq lafkhoer nar maqhaw mawr nya mirnae, aqjox daef maqsiq or-e, ngaqli aqjox shaq maqsiq laer, aqyawf heulof khanqlanr khanqlanr-aer jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf aqli, or, maeqtsoeq yawpaef-awr par dmr ghoflar paq lor-e. Irsaq saq-eu mirnae, yawbaef laf baef lar-aer ghoflar paq. Aerkhawf ni aqyawf aqda garmanr kaq gar nae hawhaw jawr hawmawr, aqyawf aqli ngar laer hawsiq-euq baqdanae, aqyawf aqli-anr bae, or, laqkhaq caer mae lor-e, ghoflar-eu baqda mirnae laqkhaq caer duidui-eu aqyawf aqli yamawr-eu nar. Teumirnae aqyawf-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima anr naeq-awr, aqyawf aqli-anr bae iqbax pyaeqnaeq-awr, aqyawf aqli-anr bae yawmuiq-aer hageuf naeq-eu mae lor-e. Yaqkhav lof-aer maqsawr naeq-a. Aerkhawf ni, aqyawf zaq lof-aer sawr naeq-awr nae, aqyawf-anr maeqtsoeq bidm par, lafbaeq yawshuif bibaeq, saeqnawv yawshuif binawv-awr, khoertav maqngeur-eu mawrner saef-awr nae, aqyawf paeq aqkanr lafkhoer byawq ghaq muq ghaq caqlawq-anr nga lor-e, dzaq-euq byawq dawr byawq-eu naeq-eu mae. Aqyawf aqli ghoflar-euq baqda mirnae, byov-ir-eu khawf ghoflar-euq mirnae, shirgar dur ghaq ghoflar-euq baqda mirnae, laqkhaq caer mir-a laer, aqyawf aqda heulof-aer aqyawf aqli-anr bae yawmuiq-aer hageuf naeq mae lor-e. Aerkhawf ni ardov ghaq, aqyawf ardov ghaq yamr le ghofle-awr nae ya hawmawr ngae tiqjawr-aq, aqyawf yaqkhav kurlaf-awr nae aqjeq jav teu, aqjeq byawq ghaq muq ghaq laer ngae tiqjawr, aqyawf yaqkhav deuq aernaeq-eu, nawqnyir-aq ghoflar-eu mir baqda mirnae laqkhaq caer-a laer mawrner saef saef-aer byawq ghaq laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf nuima paer-eu mae lor-e. Marmar aernar nuima paer-eu jeq maqlof-aq, aqjeq mirnae aernar aqyawf aqda jeq bibir nae khawf aqyawf-anr khawf birnaeq, aqyawf aqli khawf birnaeq dzeur, yawqha-anr geur ni yawqha bifnaeq dzeur-eu baqda mirnae, nar aqyawf aqda-anr bae aernaeq mae lor-e. Ngar nawq nae yawqnan navluf jawr khawf ni nawr beu ngaq-anr maqgaq jeq nga-aer, mawrner khawf maqsaef naeq nga laer. Aerkhawf nawqli teu-aq, aqnyir ghaq teu-aq, iqbax mr-awr aqbur nae can muiqdzae jir nae ghoflar naeq keuvni nawr aqjeq mirnae aqyawf-anr bae par-aer tov janrnaeq le laer, aqyawf nuima maqmuiq ni aqyawf aqda-anr bae tov-aer naeq mae lor-e. Aerkhawf ni aqyawf aqda aernaeq-eu, pyurshuir myawqganq-anr jav heu dawqtawvluf nawq-eu mae laer, nawr nawq-eu mae laer, nawr aqjeq mirnae nuihanr maqshir coer nya. Aerkhawf ni nawqnyir teu-aq byov-ir taq ghoflar-euq, shirgar dur tsawrhaq ghoflar-eu baqda mirnae laqkhaq ya caer nga laer aernaeq mae lor-e. Teumirnae hawqmya pov aqduimaf jir ni tiqghaq lawr nav noeqpov noeqpar nae ghoflar gar maqbyawq-a lor-e. Teughaq iqbax teu nar naf-euq aqduimaf uqduq tiq nymr-aq janr bi lar-eq. Teughaq beu aqcawq nae maqtsaq ler nya, teughaq beu teu nar doer-a taqgeuf taqhageuf aqduimaf heulof-aer nuinoeq anr mae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer lafkhoer nar yawqghaq navluf iqbax zaq pyeuf-eu taef mae lor-e. Aqduimaf tiqghaq yawmuiq jeq mr-eu baqda mirnae Miqyaer-euq maeqshi jawr-eu geur tiqghaq maqjawr-a. Yawqghaq navluf iqbax yaq mae. Yawqghaq navluf noeqpov noeqpar-eu aryamq loq mae. Teumirnae aqduimaf yawqjawr navluf aqcawq-anr bae aryamq bifnaeq-awr nae yabi ghoflar mae lor-e. Nar dzawgeuf par ghae jeq nar, aqda heughaq jir ni aqyawf ghoer gaq-eu nuima anr-eu heughaq nar aqjox dur nga aernar, Miqyaer lof-aer dur mae aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf arnavni doer, arnavni jawf-awr, arnavni iqbax mr-eu khawf ni, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaqluf-awr, Miqyaer aqduimaf-anr lofluf-awr, Miqyaer aqyawf jawrgar bi ghoflar gar aqyawf dawqluf-eu mae. Teubaqda nae ngar iqbax naf nya, ngar Miqyaer nae garmanr kaq-aer taqnya, maqgeur nya laer taqnoeq. Miqyaer nawq-anr bae lofluf mae. Ghoflar-awq Miqyaer jawrgar. Miqyaer nawq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-awr, Miqyaer yawqjawr navluf aqduimaf-anr bae bi noeqpov bi noeqpar bi ghoflar mawf mae lor-e. Miqyaer yawqjawr navluf aqduimaf-anr bae kurluf-awr aryamq bifnaeq luf mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer aernaeq mawf mir-a lawr. Iqnan aqduimaf aqnyir yaq heughaq lof-aer uqduq tanqnymr nae ghawq-ir taq-awr Miqyaer maqjan ni aqyawf aqda nae ghawq-ir taq lof-aer lof ghawq-ir taq nae jawr-eu taf nar, Jarlif heudeuq ghoe-awr nae aqduimaf ghoflar-awq lor-e. Miqyaer aqduimaf-anr lofluf mae. Miqyaer aqduimaf-anr bae kurluf mae. Hawr nae iqnan aqduimaf aqyawf ardov heughaq lof ghae nuima anr-eu taf nar, Paqliqsaer deuq lof-aer durler mae lor-e. Heulof-aer nuima anr-eu taf nar, aqduimaf jir ni noeqpov noeqpar-eu aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqduimaf jir ni dzeurlar ngae-aq, iqbax yaw-aer mar-aer anr-eu, iqbax yaw-aer mar-aer naf-eu tiq ghaq ma. Aerkhawf ni Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqduimaf-anr bae aryamq bifnaeq laf-awr nae Miqyaer-euq maeqshi yajawr-eu taef-a. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq aqyawf noeqpov noeqpar-awr nae ghoflar taf nar, aqduimaf jir ni nuima dzaerlov ni ghae-awr nae aqyawf-anr bae bi ghoflar-eu gharduq, aqyawfmaf aqduimaf jir ni laqkhaq ya caw caer naeq-awr, aqduimaf aqyawf-anr bae ya hageuf naeq mae laer heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma lor-e. Teumirnae guiqlanq mir-a lawr. Yawqha navluf Miqyaer bosav. Aqyuif aqnyir deuq heu narhaq-awr nae yawmuiq mir-a, gardanr coeq mir-a, ghaq zalar mir-a laer guiqlanq pyeuf mir-a laer noeq nar khawf ni, aqgar lafov paw lor-e, lafma tiqpov toeqnaeq-awr nar, nawmaf cawqdeuq, yawqha ma da, yawqha zaqdeuq, yawqha aqyuif aqnyir deuq jawrgar khawf ni, ข้อความ paw, Line paw maqaer, Facebook paw maqaer, caenaeq-awr nae bi narhaq nya taef-a lor-e. Ghaq biza tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu gharduq-awr nae teumirnae yawqha navluf Miqyaer bosav lor-e guiqlanq huiqma.